السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана, Дала мукъалахь, вай дуьйцун долуш долу хьадис латта, тӀаккха цӀандарах лаьцна ду. ТӀаккха жайна яздинчо «تطهير الأرض», латта цӀандар хьокъехь аьлла, кхуьнан иштта цӀе а тиллина. ХӀара Булугъул Марам тӀера 11-гӀа хьадис ду. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه. Малик кӀант Анасах дийцина, Дела реза хила цунна. قال, цо элира аьлла: جاء أعرابي, аӀрабашха цхьаъ веара боху. АӀрабаш муьлш бу? Уьш аренца Ӏаш хилла болуш болу Ӏарбой бу уьш. АӀраб аьлчи, уьш Ӏарбой бац боху маьӀна дац цуьнан, аренца Ӏаш болуш болу Ӏарбой бу уьш. Иштта акха Ӏарбой олу, акха, мел а ца акха аьлчи, уьш цхьа хьекъална, цхьа дика боцуш цхьа аьлла нисдаларна а кхоьру со, цундела цхьа аренца, العرب الذين يسكنون البوادي олу, аренца Ӏаш хилла болуш болу. Цхьа городской, тӀаккха, городской нах бац уьш, цхьа юьстах, ишкахь, пустынашкахь аренца Ӏаш хилла болуш болу нах бу уьш. Ӏарбой, тӀаккха ИсмаӀил-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан доьзал бу ваьхьа богӀуш Ӏарбой. ИсмаӀил-пайхамара, ИбрахӀим кӀант тӀаьхьенна ваьхьа богӀуш берш бу Ӏарбой. ТӀаккха جاء أعرابي فبال في طائفة المسجد. Оцо, оцу аренца Ӏашчарах волуш волчу Ӏарбочо маьждиг чу а веана, иштта цхьа маьждиг йистехьа, цхьана агӀора иштта хьатӀакхайкхийна цо. فزجره الناس, наха човхийра, юхатуьйхира и. Цхьадолу риваяташкахь хьала а гӀоьттина, мохь бетташ, тӀаккха дешнаш саний и чийхош. ТӀаккха иштта дов дан буьйлабелла-кх цунна и нах. فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха нахӀю дира, ца магийра асхьабашна и чийхор, и сацор, и юкъах ваккхар шен балхах. فلما قضى بوله, и шен хьашт кхочушдина ваьлчи, أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فأهريق عليه. ТӀаккха ведар ду и хи чохь, цхьа ведар да а даийтина, амру а дина, тӀаккха цо хьатӀакхайкхинчу метте хи тӀе дотта аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу меттехьа амру дина боху. ХӀара хьадис муттафакъун Ӏалайхи, имам Бухарис, Муслимас далийна ду, тӀаккха Насаичо а далийна, Ибн Мажах а далийна, юха имам Муслима далийна долуш долчу риваятехьа, цунна некъахула деана муха ду аьлчи, Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تزرموه، دعوه», ма хадаве иза, юкъах ма ваккха иза, Ӏадвита иза. Шен гӀуллакх чекхдаьккхина валлалц, хада ма ве иза, юкъах ма ваккха иза, элира цо. فتركوه حتى بال, шен гӀуллакх кхочушдина валлалца, тӀаккха асхьабаш Ӏадвитира иза. ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم دعاه فقال له, оцу аренца бехаш хилла болуш болчу оцу Ӏарбошха, оцу къонахчуьнга пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан тӀе а кхайкхина, цо цуьнга элира: إن هذه المساجد, баккъалла хӀара маьждигаш, لا تصلح لشيء, мегар долуш ма дац хьуна, бакъо йолуш ма дац хьуна чу чохь, من هذا البول ولا القذر, ахь динарг дан, иштта боьхаллех, боданах сийсаз долуш долу хӀума чу чохь дан мегар долуш дац хьуна. إنما هي, баккъалла и маьждигаш, لذكر الله عز وجل, Дела хьехорна бен ма дац хьуна. والصلاة, ламаз дар бен ма дац хьуна, وقراءة القرآن, я Къуръан дешарна бен. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Дела реза волу, Дала хьанал долуш долу хӀума бен ма, Ӏибадат агӀо бен хӀокху чохь лело йиш йолуш яц хьуна, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехар дина оцу стагана. Юха Абу ХӀурайрас дийцина долчу хьадисах ду, Бухарис далийна долуш, Абу Дауда, Ибн Мажах а, мутаввалан, велла дехо а долуш далийна долуш долчу хьадисехь, оцу некъахула Насаичо мухтасаран дастдина далийна долуш, царна гергахь деана хилла долуш долчу хьадисехь муха ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и накъост чийхош гӀоьттина хилла болуш болу асхьабаш буй, царна хьехар деш аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «فإنما بعثتم ميسرين», шу шегахула Дала нахана хӀума дайдеш дахкийтина ду. Вайн некъ нахана хӀума дайдар, хала ца дар. «ولم تبعثوا معسرين», нахана хӀума даздеш, хала деш дахкийтина дац шу аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хьехар дина хилла. Цхьадолчу риваяташкахьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга, тӀаккха цигахьа асхьабашка цо бинчу балхана и меттиг дӀацӀанъеш латта бертал тоха аьлла деана а боху, делахь иза мелла имамаша даӀиф лаьрна а ду и хьадис. Сахьихь делахьа, цкъа шозза нисделла хила тарло боху Нуруддин Ӏитрас, цкъа шозза нисделла хиларна вайн далил а оьшу боху тӀаккха. Оцу къамелан тӀе а доьгӀна вай хьукм деш хилча. ТӀаккха вай хӀокху хьадис чуьра вай гучубоккхун болуш болу пайданаш шу бохьун аьлчи, نجاسة بول الآدمي, уггар хьалха вайн гучудолуш дерг хӀун ду? Адам бери, адамийн хьатӀа иза нажас хилар, иза боьха хилар. ХӀунда Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра дина дела, цо баьххина хилла йолу меттиг йиларца. Хи а доттий, и меттиг цӀанъяьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и нажас ца хиллехьара, пайхамаро омра дина хир ма дацара, Ӏалайхиссалату вассалам. قال النووي: وهو مجمع عليه. Имам Нававичо боху, тӀаккха Адам бери бовл нажас хилар Ӏеламнехан шена тӀехь барт хилла хӀума ду иза. Массо а Ӏеламнехан барт хилла иза, тӀаккха адамийн хьатӀа нажас ду, боьха ду иза аьлла. ولا فرق بين الكبير والصغير بإجماع من يعتد به. Воккхачунна, жимачунна башхо яц. ХӀокху Ӏеламнехан, тӀаккха дош а, тӀаккха бусалба нах лоруш ду, бусалба нах шена тӀетевжаш бу аьлла хила болуш болу Ӏеламнах буй? ИжмаӀна юкъахь лоруш болуш болу Ӏеламнах. Церан ойланна тӀе а тевжина, тӀаккха боьха лоруш ду иза, لكن بول الصغير يكفي فيه النضح، أي عند الشافعي ومن وافقه. Жимачун хьатӀа дуй, хӀокхахь цо хьаха ца до иза, вай мазхӀаб чохь ма-саццара, ненан шура йоцург кхин хӀума ялаза дош долу бер дуй, жима бер, дакхош дош долу бер. Оцу ненан шурица, цуьнца цхьаьна кхин бепиг даийна, дуьненан дааршаха, кхин хӀума даийна йоцуш, де цӀена, ненан шурица дузош дош долу бер дуй, цуьнан хьатӀа иза нажис ду, делахь نجاسة مخففة олу цунах. Дайдина ду иза, мугӀаллаза яц иза. Цундела цунна иштта хи хьаэцна тоьхчи, и меттиг цӀанлуш хьал ду цигахь дерг. Ва амма ненан шурица кхин хӀума яуш юй цигахь, тӀаккха-м оцу берийн хьатӀа боьха лоруш ду. И меттиг йилла ца елчи, ахь хин цинчу тӀе деттарха вукхуьр долуш дац. Оцу аӀрабичо, кхечу шолгӀа пайда хьахабалли хьан до вай, кхечу риваяташкахь муха деана, маьждиг чу а веана, ламаз а дина, цхьаболчара ламаз тӀехь дира аьлла цо и доӀа, цхьаболчара ламаз дина ваьлча дира аьлла цо и доӀа. اللهم ارحمني ومحمدا ولا ترحم معنا أحدا аьлла доӀа дина боху цо. Сох Мухьаммадах къинхетам бе ахь, кхин цхьаннех тхойшинца цхьаьна къинхетам ма бе ахь аьлла. Иштта доӀа дина боху цо. ТӀаккха асхьабаш хьалагӀоттина и човхо, и дов дан бевлча пайхамар уьш сацийна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо ша дийцина и риваят ду, и хьал дийцина меттиг ю цо ша. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш ша човхо хьалагӀоттичи, пайхамар шега бехк ма ца баьккхира, човхо ма ца вира ша. Дов ма ца дира цо шена, шен да-нана ма хиъна цунна хиларг. Хьехар дира цо шена. ХӀара маьждиг шена чохь Далла Ӏибадат дарций бен ма мегар долуш дац хьуна аьлла. Пайхамар хаза хила долуш долу гӀиллакх адам кхеторехь, цуьнан кӀеда-марзалла а, цуьнан къинхетам, цуьнан хьекъал гучудаьккхира цо. ТӀаккха бакъду, и аӀраби вуй, оцу хьадисехь вуьйцуш хила волуш волу, даӀиф балахь некъаш, цуьнан цӀе йоккхуш, и билгалвеш. Сахьихь-м бац, бух болуш. Делахь, даӀиф некъахула деана боху иза, Зул-Хувайсира ву иза аьлла. И Зул-Хувайсира мила ву аьлчи, цул тӀаьхьа мел хьабаьхкина хила болуш болчу хаварижийн да ву иза. Пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тхан гӀазотехьа, нийсо е хӀонс екъарехь. Делан дуьхьа екъна хӀонс яц хӀара. Делах кхера, нийсо е бохуш, пайхамаре бехк баьккхинарг вуй, Ӏалайхиссалату вассалам. И ву и Зул-Хувайсира. И ву аьлла, цхьа даӀиф белахь а, некъаш бу баьхкина. ТӀаккха асхьабаш бу аьлла, нахана юкъахь, баьржинчарна юкъахьа, и тайпа маьждиг чохь гӀиллакх доцуш долу хӀума дан, Нуруддин Ӏитарс олу кхузахь, иштта цуьнгара бен, и санна волчуьнгара бен, и дала а, дожа а там боцуш долун дела, иштта и хила герга ду иза боху. И дицдаллий хьахади вай. ШолгӀа пайда вайна кху чуьра хьаболуш хила болуш болу: أن الأرض تطهر من النجاسة المائعة بصب الماء عليها حتى تكاثر به ويذهب لون النجاسة وريحها ولا يشترط حفرها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يأمر إلا بصب الماء. И нажис еш йолчу хӀуманца бехделла хила долуш долу латта тӀе хи ма доьттинехьа, оцу хино и нажасат лаьтта бухахь дӀахьул ма йиннехьа, и меттиг цӀанлуш ю боху. Ахка а аьхкина латта бертал тоха оьшуш дац цигахь. Иза жумхӀурша дукхах болуш болчу Ӏеламнехан мазхӀаб ду цигахь дерг. Абу Хьанифата важиб лерина аьлла дийцина, латта тӀе кӀал тохар цигахь. Делахь Нуруддин Ӏитарс латта нагахь санна онда делахь, кӀеда делахьа, хи тӀедоьттичи, оцу хино нажасат лаьтта буха дӀахьур йолуш. ТӀаккха латта харцхьала ца даьккхичи, ахка ца аьхкичи, меттиг цӀанлур ю аьлла ду боху Абу Хьанифата мазхӀабехь. Я церан и нажас еш йолу хӀума, цуьнан лар дӀайолий цигара, мехаш якъа а йина, дӀа а яьккхина, цуьнан лар хьожа а хӀумма а йоцуш, цӀанло и царна гергахь. А вайн гергахь, ШафиӀи мазхӀабехь, дукхах болчу болу Ӏеламнаха гергахь цӀан ца ло, тӀаккха хи а доьттина, и меттиг ахь дӀа цӀан ца йича. Ибн Хьаджар Ӏаскъаланичо Фатхьул Бари чохь хӀокху хьадисца далил лаьцна: على تعيين الماء لإزالة النجاسة. Нажас йолуш йолу хӀума и дӀайоккхуш хи деза боху, обязательно. Хица бен нажас йолуш йолу хӀума дӀаяккхалур яц боху, пайхамар омра динарг хӀун ду? Хи дотта аьлла цо тӀе. لأن الجفاف بالريح أو الشمس لو كان يكفي لما حصل التكليف بطلب الدلو. Мехашций, малхаций нажасат дӀайолуш хиллехьара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ведар чохь хи дай тӀе хи дотта эр дацара боху. Цундела нажас йолуш йолу хӀума дӀаяккхарехь, нажасаталлица цӀий делахь, кхин боьха делахь, хьан бех хилла шо бедар елахь, меттиг елахь, хиций бен ма и цӀанлуш ца хилар далил ду вайн пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам, хицани омра дарехь. ДиъолгӀаниг: استدل بالحديث, хьадисца далил лаьцна, على أن غسالة النجاسة الواقعة على الأرض طاهرة. Гъусалат хӀун ю вай? Гъусалат дер ду, нажас йолуш йолу хӀума, цунах хьакъаьстина долуш долу хи дац, иза гъусалат ду. Нажас йолуш йолу хӀума йиличи, цунах хьакъаьсташ хила долуш долу хи ду иза. Иза лаьттах дӀаэдели-кх и нажас йолуш йолчу хӀуманах хьакъаьсташ, тӀаккха иза цӀена ю боху. ويلتحق بها غير الواقع. Оцу нажас йолчу меттехь-м ду иза, делахь нажас йолчу меттиг дӀаяьлла цуьнан, меттиг цӀанъелла, но лаьтта ваьхьа кхаьчна дац и хи. ТӀаккха иза цӀена лорур ду боху. ومنها البلة الباقية على موضع النجاسة. Нажас йолуш йолу меттиг яра и йиллина, и цӀанйина, делахь цигахь тӀуьна хуьйсу-кх вай, тӀуьнал юьсу цигахь. И нажаса цигахь дӀаяьлла хилчахьана, и тӀуьнал цӀена лоруш ю хьуна боху цигахь йолуш йолу. لأن البلة الباقية على الأرض غسالة نجاسة وقد طهرت الأرض وهي مبتلة بها. ТӀаккха и латта дуй, и меттиг яц, и цӀанъеллачул тӀаьхьа йисина йолуш йолу тӀуьнал ю иза, цундела и латта, и меттиг цӀанделлан дела, цӀена лоруш хуьлу боху тӀаккха и тӀуналла. فكذلك تطهر الغسالة المنفصلة. ТӀаккха нажас йоьссучу меттигах уже хьакъаьстина долуш долу хи дуй, иза тӀаккха цӀанло хьуна боху. ХӀинца вай дийцина долуш долчу хӀуманна Хьафиз ибн Хьаджар, цуьнан хиллачо тафсил юьйцур ю вай, тӀаккха вай общий вай мазхӀаб чохь гӀусалат хӀун дича цӀана хуьлуш ю, доцца иза шен шурутӀашца хьахор ду вай. وقد أجمل الحافظ ابن حجر المسألة في الفتح. Доцчул хьахийна боху тӀаккха Ибн Хьаджарс Ӏаскъаланичо Фатхьул Бари чохь. وفيها تفصيل نبين فيما يلي, тӀаккха тафсилан тӀедогӀуш долуш долчу могӀаршкахь вай и хьакъагур ду, къастор ду вай. غسالة النجاسة, нажас йоьссуш йолу хӀума йилча дуьсуш долу, схьакъасташ хила долуш долу хи, إذا تغير بعض أوصافها نجسة بالإجماع. Оцу хина цхьадолу сифаташ, чам, бос, хьожа, оцу кхааннах цхьаъ хийцало-кх цуьнан. Нажас йоьссуш йолу хӀума йиллина. Хи хьакъаьсташ ду. Хьакъаьстича и хи бос хийцабелла, я чам хийцабелла, я хьожа хийцаделла. Боьха ду иза, Ӏеламнехан барт хиларца. سواء تغير طعمها أو لونها أو ريحها. Оцу кхааннах цхьаъ хийцаделчхьана, кхачаме ду, и нажас хиларехьара. وسواء كان التغير قليلا أو كثيرا. КӀеззиг хийцаделлехь, я дукха хийцаделлехь, бен дац хьуна, цхьа бос ду хьуна. كما ذكر الإمام النووي, чу хьахадарийтира. غسالة النجاسة المنفصلة قبل طهارة محل النجاسة ولم تتغير نجسة عند الجمهور. ТӀаккха оцу нажас йолчу хӀуманах хьакъаьстина хила долуш долу хи, и нажас йоьссуш йолу меттиг юй, и цӀанъелла яц. Хьо меттиг, нажас йоьссуш йолу меттиг юьллуш ву хьо, цуьнан хьакъаьсташ хи а ду хьан. Но и нажас йоьссуш йолу меттиг цӀанъелла яьлла яц хьан. Цуьнан хьакъаьсташ хила долуш долу хи дуй, иза жумхӀурш гергахь, дукхах болуш болчу Ӏеламнехан гергахь иза боьха ду хьуна, нажаса ду хьуна иза боху. ХӀунда? لأنها ماء قليل حمل نجاسة فتكون نجسة. КӀеззиг хи ду и шеца нажасатал хьаэцна а долуш, тӀаккха цундела нажас хуьлу иза боху, хӀунда аьлча кӀеззиг долуш долу хи нажасатал цо шеца хилар бахьана долуш, иза, тӀаккха, баьхьалуш ду аьлла-кх вай, бос хийцабелчий, хийца ца белчий, على خلاف مذهب الإمام مالك. Малик мазхӀабан гергахь кхузахь и цӀена хир ду, нагахь санна хийцаделла дацахь. Хийцаделла делахь-м цуьнан гергахь, тӀаккха боьха хир ду. А вайн гергахь хийцаделла дацахь а, и кӀеззиг хилар бахьана долуш, цуьнца и нажис хилар бахьана долуш, и боьха лоруш ду тӀаккха. غسالة النجاسة المنفصلة بعد طهارة المحل طاهرة باتفاق المذاهب. ТӀаккха нажас йоьссуш йолу хӀума йиллинчул тӀаьхьа хьакъаьстина хила долуш долу хи, нажас йоьссуш йолу меттиг цӀанъелла хьан, важа хи хийцаделла а дац хьан. И хьакъаьстина долуш долу хи цӀена ду хьуна боху. И меттиг цӀена хилар бахьана долуш. Вай имам ШафиӀи мазхӀабехь основной шиъ шарт ду, шиъ бехкам бу вай. ХӀара нажас хӀума ю, цу тӀе хи тӀедогӀуш ду. Масала, хьалоцур вай бедар юй, цӀий долуш тӀехь. ТӀаккха хаспаш деш лелаш схьа а ву, шен хаспаш дуьсчохь дуьйна бедарна цӀий хезна-кх цуьнан. ТӀаккха хӀинца шен цӀий дӀадаккха дагахь хи тӀедуттуш ву иза. Ила уьш хи тӀедогӀуш ситуаци вай юьйцуш ерг. Или цхьана гӀант тӀехь, или цхьана куза тӀехь нажасатал ю, цӀий хуьлу иза, кхин боьхалла хуьлу иза. Хьо хи тӀе а дуттуш, цхьана дечкан тӀе а биллина куза, хи тӀе а дуттуш, хьо и меттиг хьайн нажасатал дӀайоккхуш цӀанъеш ву хьо. Цунах ورود الماء على النجاسة олу. Нажас еш йолчу метте, нажас хӀуманна тӀе хи тӀедар. И цхьа агӀо ю вай. ШолгӀаниг ورود النجاسة على الماء ду вай. Нажас еш йолу хӀума хи чу Ӏоттар яхьа. Цаьршинна шинне разный хьукм ду. Хи тӀе а дуттуш, масала, крант кӀелахь хӀума юьллуш ву хьо, хи охьадогӀуш ма ду хьан. Крант кӀелахь хи охьадогӀуш ду хьан, бедарг кӀелахь юьттуш ву хьо, и дӀадоьдуш ду хьан хи тӀаккха, масала. Кху хьолехь и хьакъаьстина долуш долу хи дуй, чтоб и цӀена лара, Основной шарт хӀун ду? И хи хийцаделла хила ца деза. Хьо юьтучу ваӀда юьтуш долу хи хийцаделла гуш ду хьуна. Хийцаделлачара бос шен коренной хин басе хьадеа хьан хи. Шен хьожа, шен цвет, шен чам, шен коренной хин шен хила ма-деззара хьан хӀоьттина хьан иза? Цхьа шарт и ду. Хийцаделла хила дезаш дац иза. Нажасатах хьакъаьсташ хила долуш долу хи. Хьалхара шарт и ду вай. ШолгӀаниг, и бедарий цӀенъелла хила а езаш ю хьан. Бедарий ялахь, куза балахь, нажасат хьакхаделла хила йолуш хӀума мера иза. И меттиг цӀанъелла а хила езаш ю хьан. Цуьнах хьакъаьсташ долуш долу хи дуй, иза оцу кхаа сифатах босса, чамма, хьожа хийцаделла хила дезаш дац цунна цхьа а. Оцу шина шартаца коьрта ши шарт ду, тӀаккха и хи цӀена лоруш ду. КхоалгӀа шарт, нагахь санна хьо цхьа боган чохь я ведар чохь и хи литрашкахь и мел ду хууш хьуна, 10 литр ду иза. Хьуна тӀедиллина хӀума дац и, делахь а хьуна и ведар чохь долу хи мел ду хаьа боху. Именно хьо мел ду хуучу хьолехь бен шарт хӀара а дац. Ис 10 литр хи хьаэцна хьо цӀанъеш воллуш, юха и хьан хи дӀадуьйцуш цхьана, цхьа ёмкость чу даха дийш ду-кх хьайн тӀаккха. Сов даьлла хила дезаш дац, хьакъаьсташ хила долуш долу хи дуй, 9 литр хи дуй хьан лелаш долу. 9 литр а сов даьлла хила ца деза хьан дуьстича. Сов даьллехь, значит, нажасатал йисна хьуна чу чохь бан. ХӀа, и кхоалгӀа бехкам бу, и кхоалгӀа бехкам, ахьа тӀедуттуш долу хи хьо мел ду хаьа. Масала, кран чуьра охьа долуш долу хи дуй, эццахь бан а бац и бехкам, хӀунда аьлча хьуна кран чуьра охьа долуш хила долуш долу хи, я цхьана татол йистехь охьа долуш хила долуш долу хи хьуна хуур ма дац иза мел ду. Хи мел ду хуучу меттехь бу и бехкам. ХӀа? ХӀа, тӀедогӀу хьуна охьа догӀуш ма дуй иза. Кхузахь хьукам хӀун ду? И къуллатайн мичахь юьйцу хаьий? ورود النجاسة على الماء. Кхузахь ورود الماء على النجاسة ду. Кхузахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун дина? Омра дина цо хи нажасатан тӀедотта аьлла. И тӀедоьттарг цхьана ведар чохь бен ма дац и. Къуллатайн ма дац цо тӀедоьттарг. Значит, хьукам башхо йолуш хилар гойту Пайхамаран омрано, имам ШафиӀи мазхӀабо хӀокху чуьра хьаэцна ду иза. ورود الماء على النجاسة, цо дина хила долуш долу омра юкъана хьаэцна ду иза, хи тӀедотта аьлла нажасатан. А ورود النجاسة على الماء бохуш дерг миччуьра хьаэцна ду? Шуха, إذا استيقظ أحدكم من نومه. Шух цхьаъ набарах самаваьлча, ламаз оьцуш хилла шу пхьегӀан чу шайн куьйгаш ма Ӏотта аьлла деана хилла сан. فإنه لا يدري أين باتت يده, шен куьг буьйсанна мичахула лелла ца хаьа цунна боху. Масала, дегӀаца, дӀаса, цхьа нажасаш йолчу метте куьг Ӏотта хилла тарло цунна. ХӀара уже ورود النجاسة على الماء хьукам ду кхузахь. ТӀаккха ахь бохуш долу хьукам дуй, къуллатайнал кӀеззиг дуй и хи, вай ма-аллара, кӀеззиг ду и хи. ТӀаккха ينجس هذا الماء القليل بورود النجاسة فيه ولو لم يتغير. Хийцалахь цхьа а сифаташ, нажас хӀума тӀеяр бахьана долуш, кӀеззиг долуш долу хи нажас хуьлуш ду. Касир ма ца хуьлу къуллатайн, цул лакхал барамехь долуш долу хи, нажасат шех хьаийчи, тӀаккха оцу кхаа сифатах бос, хьожа, чам хийцабелла бацахь, вайна ма-хаъара, хи тӀахӀирун мутӀахӀирун ду. ТӀаккха и гӀусалат дуй, иза вай тӀахӀир долчу хьолехь мутӀахӀир дац иза. Вай тӀахӀир долу хьал дарий дийцина долуш долу. Бедар цӀанъелла ю хьан, хьакъаьстина долуш долу хи хийцаделла дац хьан. Оцу шина шартаца тӀахӀир хуьлу элира вай цӀена. Ва амма ма мустаӀмал ду иза. Нажасат дӀайоккхуш дисина долуш долу хи ду иза. Иза тӀахӀирун цӀена ду иза, но гӀайр мутӀахӀир, цуьнан ламаз ийса мегар дац, луьйчуш хи тӀера даккха мегар дац. Кхеташ дуй вай? ХӀа? ХӀума йитта мегар дац иза тӀаккха. Нажасат и дӀаяьккхина пайдана ца хуьлу-кх и тӀаккха и хи. ЯлхолгӀаниг, يدل الحديث على قاعدة شرعية عظيمة. ХӀокху хьадисо вай хьанна тӀе нисдеш ду хьуна, шариӀатехь цхьа йоккхачу, сийлахьчу правил бакъонна тӀе нисдеш ду вай. Иза هي ارتكاب أخف الضررين لدفع أعظمها وتحصيل أعظم المصلحتين بترك أيسرهما. ارتكاب أخف الضررين боху шин зенах ши зе дуста а дуьстина. ТӀаккха цаьршиннах лахара даш долу зе дуй, зене даш долу хӀума дац, и доккху ахь. ДоккхагӀа даш долу зе дукха тохар дуьхьа. ТӀаккха шин маслахьатах, шин пайден даш долу хӀума, цаьршинна уггар доккхагӀа дерг дуй, и хьаоьцу ахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, أمام ضررين, дика хьовсалаш, дика ладогӀалаш. Пайхамар шин зенан хьалха ву. Цхьаъ цаьршиннах доккхагӀа ду. Цхьа зе жима ду, важа зе доккхагӀа ду. И доккхагӀа даш долу зе дукха дохар дуьхьа, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жима зе хуьлуьйту. ДоккхагӀа даш долу зе дукха дохар дуьхьа. И аӀраби шен хьадоккху деш Ӏаш волу, иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юкъа ца ваккхийтина. Юкъах ваккхара, цо и хьадоккху дар зе ду, юкъах ваккхар кхин доккхагӀа зе ду. ДоккхагӀа даш долу зе юхатохар дуьхьа, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и жима зе хуьлуьйту-кх. ЧӀогӀа важный правило ю иза. Юкъара ваьккхичи, хӀун дийр ду цо? Асхьабаш човхийна, дӀа тӀаьхьабевдчи, тӀаккха дӀавудар ма ву, от начала до конца маьждиг хи бех дийр ду цо, шен гӀуллакх деш дӀа а воьдуш. Уже цуьнан керахь ма даций и хӀума. ТӀаккха дерриге маьждиг бехдоьттичул цхьа кӀеззиг, цхьа агӀо маьждигехь бехдайтар гӀоле долун дела. Цхьа агӀо и, шолгӀа агӀо, цуьнан дегӀанна зе хир долун дела, масала, юккъе кхаьччу хенахь, и саца а вина, цуьнан дегӀан могушалла йина, цуьнах тӀаккха а цунна зе хир долун дела, эццу агӀор а цунна зе ца хилийта, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏад вита иза аьлла асхьабашка, шен гӀуллакх кхочушдайта цуьнга аьлла. Пайхамарна хьалха шиъ зе ду, лахара зе хилийтина-кх цо, доккха зе дуй, и дукха дохар дуьхьа. Маьждиг дерриге баьхна, адамна шена зе ца деш, тӀаккха кхидӀа шен бедарш баьхе тарлора цо, кхин алсам маьждиг баьхдан тарло цо. Баьхна дийр ду-кх цо цхьа шеко йоцуш, асхьабаш тӀаьхьа бевллаш дона. И дӀавудар ву, тӀаккха ша баьхна вийр ву цо, маьждиг баьхна дийр ду цо, шен дегӀан могушаллина зе дийр ду цо. И дуккха а зенаш дукха дохар дуьхьа, цо деш хила долуш долу жима зе дац. И чекхдалийтина-кх Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доккхагӀа долуш долу зе юхатохар дуьхьа. Цундела Ӏеламнаха хӀун боху, хьо цхьа мафсадат, цхьа бохам хьо дӀабаккха, цхьа мункар, Дела реза воцуш долуш долу хӀума, хьо дӀадаккха волавелча, кхин доккхагӀа долуш долу зе хир долуш делахь, кхин доккхагӀа долуш долу мункар тӀедогӀур долуш делахь, хьа, и жима зе Ӏадита боху, хьарам ду хьуна боху, тӀаккха и жима зе дӀадаккха, доккха зе тӀедогӀур долун дела. ДоккхагӀа долуш долу зе дукха дохар дуьхьа, и жима зе дуй, и Ӏадита боху. Правило ю иза Ӏеламнаха, хӀокху хьадисаш чуьра хьаэцна вахьйиллина ю иза. КъаваӀидаш фикъхӀангахьа, уьш Къуръан чуьра, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха суннат чуьра хьаэцна ю уьш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мункар шен гама гиннехьа, маьждиг чохьа табаввул дар, хьадоккху дар, иза хьарам ду. Биттифакъил Ӏулама, хьарам ду иза. КарахӀат дац иза, хьарам ду иза. Ӏеламнаха барт хилла. Ахь цхьана пхьегӀан чохь дичи хьарам ду иза, ахь цхьа пхьегӀочу оцу аӀрабичо санна дичи, шинне хьолахь, ахь маьждиг баьхна дийр дацахь а. Ахь хьадоккху деш, кхеташ ду-кх вайна иза. Мичча бахьанашца ахь цхьа тӀадам маьждиг чохь Ӏанор бацахь а, хьарам ду иза. ХӀунда аьлча маьждиг сийсаздеш, Делан хӀусам сийсаздеш, хьашт кхочуш меттиг ма яц, Ӏибадатан Дала къастийна меттиг ю. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вала ма веллинехьа, омра дина, сиха ведар хьа а дай, хи тӀе дотта аьлла. Гойту. Вон хӀума дӀадаккхарахь сихо езаш хилар гойту боху. Пайхамар асхьабаш сихо йина, Пайхамар омра дина. Оцу сахьт. Цундела вон хӀума гуш хилчи, цунна инкарло ян вай ницкъ кхочуш хилча, маттаца йина, куьйгаца сацийна, вон хӀума дӀадаккхарехь сихо яр пайда бу оцу хьадисо вайна хьагойтуш берг. Нагахь санна цо баьхна дийр долуш делахь, إذا لم يأمن تلويث المسجد, вогӀур вац иза. Ша дог тешна вац, ша маьждиг баьхьдийр дац, шен чохь Ӏийр ву. ХӀаъ. ТӀаккха кхин хӀун боху вайна? يدل الحديث على قاعدة شرعية عظيمة في طبيعة الدين، هي أنه مبني على اليسر. ШариӀатехь цхьа сийлахь йоккха хилла йолуш йолчу къаӀидатан бакъонна тӀерисо кху хьадисо. ТӀаккха вай бусулба дин сущность, цуьнан шен тӀабиӀат, оцу бусулба дин гӀиллакх, бусулба дин амал хӀун ю? Атта хилар, нахана хӀума даздеш доцуш, ницкъ ца кхочург Дала тӀедиллина дац, хӀума нахана аттадеш, дайдеш, даз ца деш. بعثتم ميسرين, хӀума нахана дайдеш дахкийтина ду шу боху. Ша шегахула шен уммата нахана хӀума дайдеш даийтина ду боху. فإنما بعثتم ميسرين аьлла, уже адатул хьаср дуй, шу хӀума дайдеш бен дахкийтина ма дац. ХӀума даздеш дахкийтина ма дац шу боху ду иза. Цхьаверг цундела хӀума даздеш хуьлун дела нахана ца дезало и тӀаккха. Тхо атта ялсамане гӀур ма дийцийша олу наха. ХӀара тӀаьхьалениг вай хӀинца хьахдира. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чохь табаввул дар и хьарам хилар вай билгалдеш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу аӀрабичунна и човха ца вар, цо цунна неӀалт ца алар, нахана юкъахь емал ца вар, йоӀарш ца хӀоттавар, иза пайхамарий, вай пайхамар хьалха баьхкина хилла болуш болчу, тӀаккха массо а пайхамарший, Ӏалайхимуссалату вассалам, церан и гӀиллакх хилар, уьш кӀеда-мерза хилара билгало ю хьуна иза боху. ТӀаккха кхин хӀун ду Ӏеламнаха хӀокху балхехь хьахош дерг, и аӀраби вуй, иза жахӀил ма хиллий, ша и дан мегар дуй, даций хууш ца хилла цунна. ТӀаккха, هل يعذر الجاهل؟ ШариӀат хьукам мегар дуй, даций, муьлххачу хаттарехь цунна ца девзаш хилча, кӀелхьара волий Далла гергахь, бехке ца хуьлуш? КӀелхьара волу, нагахь санна керла иймане веана а велахь керста стаг. ХӀинца дукха яц иза, Ӏамийна ваьлла вац и дин ахькамаш. ШариӀат ахькамаш Ӏамавала хан яьлла яц цунна и вопрос, масала, цхьана муьлххачу вопросехь гӀалат делли цуьнгара, хьовсур ду вай, бусулба вуй, вац. Керла иймане веана иза велахь, хӀара хӀума хӀинца Ӏамавала хан яц цуьнан, простительно ду цунна. Даллий, адаман юкъахь долуш долу хьакъ ду иза. Цуьнан шен Делаца долу хьакъ юкъахь. Амма адамца юкъахь долуш долу хьакъ дарий, цо стаг вехь, я цо хӀума лачкъахь, шариӀат хьадд долуш йолу меттиг юй, цигахь жахӀил ваьлла кӀелхьара ца волу иза. Бусулба стаг кӀелхьара вер ву шений Далла юкъахь долуш долчу хьакъан юкъахь. Масала, аренца Ӏаш ву-кх иза Ӏеламнах боцчу меттехь, гена ву-кх иза. Ӏеламнах тӀекхача халонца бен, тӀекхочурш вац и, уьш болчу меттехь, дешнаш а бац, хатта. Оцу хьолехь жахӀил верг вуй, иза маӀзур ву. Бехказло ю цуьнан иза шариӀатехь. ШариӀата хьадд дуй, и доцуш хила долуш долчу меттигашкахь. Хьадд долчу меттехь, масала, кӀелхьара ца волуьйту и шарӀо. Хьадд долчу меттигашкахь дуй, кӀелхьара ца волуьйту. Иштта, общем, и стаг маӀзур хуьлу-кх иза. Масала, цхьаволчо олу ша, кхузза, диъазза, иссазза зуда йитинера ша. ТӀаккха шена ца хаьара, кхузза йита мегий. Хьовсур ду вай. Ӏеламнаха юкъахь Ӏаш вуй иза? Хатта меттиг юй цуьнан? Ю. Бехказло яц. Зуда йитийла лорур ю вай. Дукха генахь Ӏаш ву иза, Ӏеламнахана тӀекхача аьтто болчохь вац, я керла иймане веана ву-кх иза. حديث عهد بالإسلام. Дукха яц цо ийман диллина. Иза маӀзур хир ву. Цунна хьеха а хьехна, кхузза йитча, кху йиталуш ю хьуна, юха кхочур яц хьуна аьлла, хӀинцачул тӀаьхьа ларлолахь аьлла, и хьукам оцу меттехь цунна дӀадовзийтар тӀехь ду. والحمد لله رب العالمين.